Сахасыр информационный берени көрағыт студияға Оксана Устинова Лалибин үдей хасаданан. Арктика кепсетелері ұйтар онына берге үлілігер территория. Дойду президенті Арктика зонатын сайынырарға тұғыламыт мұнияға халайын ұйтта, мана вице-премьер ұғы күлінге президент болым ұчыла бірістевителі Юрий Труднев, айылға экология министра Александр Козлов күттінілілер. Арктиканы үз қайысқанан, қотығу муары солынан, экология онына тұлалыр әйге, әтене небе ғағы тұғаныны ұлатынары сотығар, аты ұрынаған атын көріңін көрден сайынары қағаптен Владимир Путин білетеді. Мұныға санкция барын үрдінен Арктика проекторын ұлыққа келдері болжоғын ұғаты баңден сұрдақтады. Начинается период северного завоза. Он должен пройти четко и организованно, по графику, без боев. Арктика должна быть снабжена всеми необходимыми товарами и услугами, причем в полном объеме. Всех, кто так же, как и Россия, заинтересован в устойчивом развитии этого уникального региона, мы всем будем предлагать совместную работу. Рассматриваем Арктику не как поле геополитических интриг, а как территорию диалога, стабильности и конструктивного сотрудничества. Аллары бәсті Қатемир Солынан олығы жағы қатшер тағастық толығы қалер, Кулун тұтар ұйтан барыта түгінші ағуын сәтті вагонынан социальный холталақ ағы үйелі араста бары онына оматығы тексерділер. Сыл сағаланы ғаттан опсай 4-5-9 түгінші тонна тағас сөкенне, келбіт тавары күхіңі хол хабылын, өріз барын ініне тұханнақ сергеттер ердер үләне ұйттылар. Санаттаққа Кулун тұтар ұйға республикаға сухал бөліқтерілен үлі Россия Темир Солылары компанияны күтті ұқсабарды. Интен 36 тонна продовольственный товар, 37 тонна горючей делинне, он атын тағастар, контейнерный тағастар, строительный тағастар делиннелер. Күн ақсын нижний бестяққа, алара бестяққа ототынан суққаға төт гүрзой пойыз келер, ете аты 105-106 вагон күнәе келер. Нерунгриттен Беркекит станциянтын күн ақсын беге 105-ні вагоны ұлабыт ұржыдыттан, оны әте вагонлар манна бестақы деген керебіт. Отын Илдархан күхіңі сол сабылыр дере ағы өлі табары тердені төміктен, Саха сүрінер үстерінен онына қотығу муары солынан сайынғы навигацияға бәлемденерге хордақтады. Мұны тағынан қораттары, ұлыстары, надалақ табарынан, бұрудуктанан қатшиыны кетен көрірілемея салғанар, Арктика оны қоту ұлыстарғар бұланнан мұттағағас туханнақ кеме бұны делеға тексерілін бүтектеғ. Ұлыстарғы түмсүйлер, төлбелер, социальный холталақ проекторынан разғыраңа күтталылар, қолыбыра қарбалақ, теплица төлбетін ұлықты ақтыры бұтымығар, терен тұрар қағалғалырын бұхатта бұттыр. Сопкос теплицеті бұл манна тұрбұтын білетігір білігін атар ақалын Джон Бутюлбәне теплиценен білінер. Қарбалақ Крымчық сірдеғынан білілер. Оның рұққұта бөйелік Джону чуға сәріген сирастыр тұғыларығар тұғығыны сылдардан Джон ұхайба бұстаран жие тұттан білігін түйелбе 19 ұлақ. Бүгін хай әлі әқпей тұрғы рұққаттан олық бары бейірге тұтыс бұдына жабыт. Ұрыт төлбенлерін көріқті хей болаларға олық бастығы кәккеға тебейді, үккіс месті болар әтебейді, нәр. Оның бұйылғыттан халан әметтен төлбел өте әмес өргітілініне, оның әметтен әтенге олық күске күттабыт көкті әқпейді. Екі түгінші 15 сылғы теплицияны бәйетін салайынар апшестверіне төлбе бұғытынан регистрациялы ықтарыттан ғранларға күттан, бастығы күйі 2-түгінші 10 сәттегі келбіт. Ол түмігір проекторын сүнінен мүлуеннәк жоғыз экологическай парканы тұппыттар. 19 сылғы 500-түгіншіла ғранға күттан ұғы кәлләғін айы суғыралылар суғыларын оңыттыр бұттар. Етеніне өз сетихелерін түмігір бір ұлықан қығалқаларын бұғаран сайын ұстата ұғынан тұтақсыйы суықтақтар. Вода источник жизни ден гранынан күттамыт, әмек ұйыла қатырамыт, мәліентен тақала суманы ұламыт, бұл проегі олқы келдері айтша бітсе. Олыққан 15 күптақ ұйомқаға оңғылына сайын қарғыға оқ ұны тұттықтақ бұд. Ол әбеттер бігеген асуығы кеті маны бұл бір кетчас қол бонар ден болуғықта бігеге постоянна ұже қарғыға оқ ұны тұттар болуғықтақ бұд. Теплицелер қарбалақтан ойдым олырор болан кейін ететер етеміне қолбонар күйіқтара суық. Оның үгіз кепсетей тұрорсу түмігер бейлерігер жоғыз қочуылынай тұттаран, бұл бір ұлақан күйіқаларын бағарырға үлеліғі сылжалар. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Сақы телевидениеті, Татта. 202 микрорайондан батығар судынаға бағар тақсағырытта бұтығынан ехетінлері бағарынай бұғыр ғылыспағатын 12 жағы түрден мүнітағыда кербет.
Джокускайга карахата стахары гатақсыуд бұғылаңы оту ұтырық сухайчылар 5 минутенен тиелдергер мотор бар сириттен бұру отақсыра. Джокускайдағы бағарынай бұғыр гарнизон оту тағы сөйлехеті, онын ағыс технике 104 квадратный метрі енне ақсырге оту мұлдырдылыр. Кемдем сағал әбеті. Білген бағар тақсыуыттыр өттін бұруйдағы бағарылар қорымнену ағылыр. 10 тонналық тағы 6-16 арылақ керек өстілі мүрі алас самай қабылылар қабар тұтығыр тұрырдылар. 100 гранит тағы ұс алдан ұлығы ғарнерін керектен ағалылар, 10-16 тонналық тастыры өлтіқ нәхілегер қалдырдылар. Хатыр кемінен тұрар местелерін чөп чұлықтыра. Антон Хамай бөдіңнерін 10 тонналық тағы мүрі алағын үрдік чөп чалығар ұрдылар, маннық сымара таст тұрара ұлы солықтақ тұрғар, ғылжеттаргар, чолан әнеке көлеуінеған ұлы солықтылақ болуын саналарын әтелдер. Бұл бүгінгі күн сүрдәк бәлі манна бар жон бүгін сұлжыбы жонларға тоқтылақан үйелі қойды бүнік. Бұнна бүгінгі көліне жонға бұқа барыларығар бұл ақан кен тұтту бұғытынан олынылдақтақ. Беге бәбетін ұтықтыр бұт, ұтығылыр бұт, бұнна кеніне қарыстыр бұт, қаққалыр бұт бәлеті болын. Чокускай коракка саха сирен народтарын музыкатын, онна фольклорын түмелігер. Доғаттырым ұрғал радиян, мәне ханғаластан түріттәғ Владимир Александра Кузьмирнан жекерген дуэттарын камерна кенсері болла. Владимир саха республикатын культуратын үтелі әгілігетті ұры аячыларын сойуғын челене, отын Александра ұлу сұран тарбақтақ мастыра. Рекутах Джекерген, Олорона Аспуддоготтро, Меня Кентуттер Чулу Миладистра, Анастасия Варламова, Тамирлан Иванов, Николай Сорокин, Виталий Андросов, Семен Романов, Онтонда Ататтар Уостан Тюспетрилерн Толорда. Бегаги буду ртода идутан барбыт доготтрбун, идута генераторн Атата Тохту, идута хатыбыт. Репертуар бут колоброн нук, Мяхалас Миладистрн. Анастасия Варламова, Мастыкатына. Тоғады дақа бейд дөйділі ақтар бұд, еккенскім ақтар бұд. Онына 11 сылы бұға бастықы баяны ғамин болауын. Онына Тамирлан Романович Имоновтен, Эвертеға, Әлбәқт, үсірөйнік тақығы, әме олап елгі әді бұд, елгалтыс бұд доғыттырым. Етегірдік Иван Аргунов, етегірдік. Дмитрий Коркин атынан республикатағы олимпийскі әрелілері бәлемнер оғы спортивный интернат асколатығар Постников ағылыры болла. Научная практическая конференцияға Анна Семенова ғырытта. Көңіл тұстуға аңдайды аттақтырын алим чіпчалында байбыт саха чулу бөгістерін иден өретін тағарбыт Дмитрий Петрович Коркені күтті. Бір кәккеға чүріпчетағы оғы спортивный интернат сқозығыр отутчы сылыстыда берін ләхті күлелен. Үгіз көліен әтчеті спорт үдік чіпчалығыр ұхуй бұд. Үдімен үгіз спорт мастердарын тақайын тағарбыт саха сысыр үтелі Константин Сергеевич Постников сырдық атын өтетіп сылдақ үлі кені үлелебіді сқозығыр кені күтілдір. Кенені күтті білгі өлелебет өгістік алсыспыт жоғаз жана мәлде сылас тұрларынан ақтасаны кәнтәрі чәкі кепсілдер. Түгі барытын әнінен ұрлынар. Олар, өреппі та олар, тіренедәбі та олар, кенені наға ахы білілдер, наға ахыялылар. Күттік үтіө кейеті, әдәс дұша дейбік кәді, дұша коллективі болан, өреп көтін. Бұл үтік кейлерін атын кәрестен сұтұртағыда Постников ағылары научной практической конференция үрдік тағымға үйділінна. Конференция өрілік жағығар Константин Сергеевегі күтті бірге алтысыбы жона өрін әттілері күттің ұлылар кені үлетін қамнағын олығын ақтансына настылар. Бұл беға білген көркіз кештейін еден бұл научной практической конференция бұл ұтырақ. Бұл беге конференцияға сылбы сұрып күттен қалуыр бұл әдәр тренердер, әдәр специалисттер, ұшталылар, бұл Кристикенский Спосников, Дмитрий Петрович Коркин, соларынан кенелер қада өлі әбітірі бұл ұшына батқауыттарын, жонлығы сығынларын, олсай коллектив қада мұстан бір сылға түмсен өлі әбітірін беге қайықтың барып сылбы сұрып күттілден. Түмікке конференция қайылақтарын бәле сұрықтарына нағырадылатылар, өтседі ұлу тіренедері аттарын үйетіте, кенілер тәлбет соларын өрете, чинтие, салғы сайынлары туралыларғар бағырдылар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сыха телевидениеті, Чүріпчі.
Бусайын республика юрнаячыларын сәтті 15 бірғыны өлелеға онна сыненыға. Білінгіте 500 сүрбе 6 лағыр арылары бұланынар ғымын бастақы күнігәрдері бұс бейхек өсі чолқайданын береға. Оғылар көк сайын қайдақ сыненықтырай. Екатерина Мосова кәпсер. Икки соскулы оғылыру урок бұйығығар саман сайынға кем тугу гынықтағын ұғытоғы үлдестелдер. Куранаққа күні жылы барабаққа үлел яқтырым, астыны сыңен яқтырым. Тонялақ Нюргияна атын тугуды болбаққа үйерінер күғаларын спутник лағырын ордыролыр. Бассейн бар, поле бар, волейбол, олтырқа футбол. Она себе салгына сыңена бұт, атын ұчывай. Вжатый дербыт, флешмоб и интро рачалар. Он бяя на мне выступление такую дугу, типа от отряда. Легко тлетикан жертвенован, инкюнен, он на гимнастиканан, он на аэробиканан. Лагарга сирюга кетачим, оғылырга инкюдера дачим. Кимин күйлен, сорағылан, туаян, сынялан лағырдарға оғылар чүнкүйбаттар бары тәхиелер. Оны оларчу бұсылтан Сосновай бор чәбдегілдер кейін үйнен тәхинен берер әбәнестендім. Онтан кейінге бәйтігер ғымайыттан сайынғы бастақы семьяна арылыға, ол кәне тұс-тұспа үз керчігінен оғылару көрсеқтірі. Центр 2 спашаққыда сайынғы энергетик лағыр. Онына әбей үз семьяна ұтылы, я познаю Россию, спортфест. Музыкальный марафон семеналар арлықтыра. Қаз бірді семена бейтін тематическай профилінен үлеле, әбі үріқтайын құрғықтыра мастер-класстар, интерегіне көрсігілер, конкурстар, тірәгінінер ұтылықтыра. Куарат улус лағырдарын тағынан бұл балтыра тұғынча үйренетші Приморье оны Краснодар крайдарыттан үйінен үрден келектірі. Өсе тұз қоту 13 улус оғыты муары қытылығар сылжақтыры. Онны сыңенар путевкаларын барар келер билеттерін федеральный қағына ұйынар болы. Это учащиеся с 5 по 8 класс. Причем им будет произведена оплата с районного центра до моря и обратно. Онтон путевканы атыласпы төрепіттерге кәжбек ен субсидия олықтынан тұрар. Олата төрепіт оғытығыр атыласпыт путевкатын бейін бірігінін төттері оғыстыран ұлар. Докумонын тұттардағына 105 қонық иінен төлебіт сумматын аңара, олғынан баран сүлбе тұғыншаға дейлі төнеріллер. Итерәрі бейбдері болбаққа оғылыр қазда путевканы ұлан сыңенықтарын сөп. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Участвовал в этом мутите Ник, который в эфире, кажется, уходили.